wan choi nai khang khana Tiprasa ni thinang belai wan ama sungsa belai ni kirima sungsa ngani digide thangai tong tini hayo sungnugu sini kami amsai ro kaisi program ungkha ba kaisi mela ro ungkhang khene sunugui mana o jaga o belai ni gotna ro sung gote mane nugu tabuk ni osama tayo sung belai ni news ni through khnawo baksa ba rap khajal bus rai rap khajak pu baksa ba bulai le inglai pu baksa ba kubundo phani bai bolongo malai pu baksa ba nije ne lengka inglai pu hone sung kebang mana sung khna tri laibo bobu srai chikon no tini hayo sung mela ro thangai nai khangkhene sung sak sak no phano sikaisha bura ku haki feeling phaima tong tani khangkhene or jaga tini sung nugui tong joto no belai ni srai ma nugui tong kokborok no mangna sung kebang mana mela bisio borok sini ne nugjagai tong khene o nugjang mani jagao bahai ne hai sung nugu mostly 99% borok no swak kepe chop kepe ingnai ba sikle warjak nai khawi chala boroi chim nugui mana go ma jorao sung mela bisio sung ma ke orchestra ba je phangma jago sung nugui tong kami amsai ro or jagani buthuni kisa sairo thangkhang kene o jagao buthu ke swak nungai nai swak nungai jagnai or jagao kisama saro ke kok banglai oine belai ne bulai toklai ro khene srai bulai mani ro group ke bulai mani ro sung belai ne nuktrungu chini kami amsai ro mela ro pa program khaja khang khena go wan soi nai di chini Tiprasa ne thinang bahai ngai tong chini srai chini generation boss chini Tiprasa ne future pia chini future u borok rok tak bahai ngai tong sok ke phe khena bulai leyoni buru phana halayo chala buru ka podre por kahini ngai siwani oma haisi tini hayo sung nugui tong khe bom hai ngai thangnai tini hai jorao pore wai shirungani jorasi 11 12 10 college hadro u boyoso srungui future snawani jorao si tano tini hayo srungui tongkha sok nunglaiwani kok banglaiwai kok sotonglaiwai thela khulai khena bulai leyoni bonus srungui tong ke omai ke sok nunglai omai ke bulai leyoni drugs even drugs na layoni bahai no srungui tong khang khena u borok ni future bomahai ngai thangnai ke bahai khesi kebang ma Tiprasa bisio jaraibo ngai tongmone nugui tong khene chini society ni future borok ngai thangnai chini thinang chini Tiprasa ni thina bomahai ngai thangnai belai no wan soi ne ke wan ama sungsa ngai tong o generation no nugui tong ama hai tong mungkhe nugui tong belai ne kirima sungsa ga phainai jora ngani digi thangai tong ko o manai ro na sung kaisa khai change ma khailai sinai kino bono change khaini thangkhang khena sung bake khai khena sakung nai sung joto no mili ni kaisa mawan solai ne chini nugjak sijak chini kotoro asok tongnai ro kaisa system mas na lai nei omono tui bakhebo komai lai manai bakhebo o system na change khairo manane tui nei belai ne chini saidyo belai kima belai ne discipline grai ngai to ke bono no baki discipline to bolai ne bakhebo thikana khailai manai ni no wan sono tam comment khai sai khanande akene sung idea na lai ne janja wan sono share khalai ne kaisa lama tikhlai lai bai nai so hambai love you